ib txhiab zeb, kuv kom ib txhiab zeb kaw peb zaj qeej, ob peb npe qeej rau hauv no kom tau pom. Tshuab nyuj tsab ces tshuab tsis laib cas sis mus txog nws hnub yog tias txog pem zos yog tias muaj qaj ces kuv mam kom nyuj tsab tshuab. Tshuab ob peb npe nyuag qeej ntu no, nej saib tias yog kuv tshuab no xwb. Hnub zaj qeej no mas hnub hauv paus tiav no, tuag nus qeeg, tuag nus qeeg, peb yuav tshuab peb yuav hais. Luag li luag muaj quav, luag li luag muaj zag, luag li luag muaj kwv muaj tij, luag nyob puag pom ntuj puag tsev pw. Tso pem ntsuag tsis muaj niam tsis muaj txiv, tsis muaj kwv muaj tij, tso pem ntsuag. Txav pem zos yuav mus nrhiav ib leeg kwv, cov leej txiv nrhiav tsis tau, yuav mus nrhiav ib leeg niam. Cov leej txiv los nrhiav tsis pom, zoj pem ntsuag txav pem zos txav tu siab. Yuav mus nrhiav ib leeg niam, cov leej txiv yuav mus txog tus nram ua, tsis pom tau niam tus txiv. Yuav mus pom tus mos ntawm mos mos tsis ntab los tuaj ntawm ib, zoj pem ntsuag txav pem zos txav tu siab, zoj pem zeeg txav tu dlawb, zoj pem ntsuag yuav mus nrog tus ntoo mas tsis puag ntuj, txav pem zeeg yuav mus nrog tus ntoo tod tsis puag pw. Zoj pem ntsuag pum qab niam ntxhais zaum no tsis mi, yuav sawv li tsev tuaj rau tam sawv li tsev. Mus zaum sab pem kuv txiv sab pem tau mas. Yuav los quaj tsis lawm nyiam tsis lawm, dej muag phooj kua muag zib los tuaj ntawm no. Kuv los xyuas kuv cov kwv thiab txiv laus thiab kuv tus yawm yij lawv teb chaws Nplog na. Nej nyob zos twg? Noos Xoom Hoob os. No yog lub zos Noos Xoom Hoob, Av Liab na, lub uas lawv cav cav ntag na. Lub uas zeb Av Liab lawv cav cav ntag. Zeb Av Liab lawv lub zos ntag, tab sis kuv los no tsis nrhiav tsis tau zeb Av Liab li. Zeb Av Liab nyob tom ntej tod xwb los. Kuv los txog tim no kuv twb zoo hos nej txhob txhawj na, yeej cov nyob tom qab yog pom na. Kuv los qhia yeej mas kuv mas zoo, kuv twb kab kab has lawm txog tim no ces cov maiv raws kuv ib pab pab xwb mas kuv tseem nyuaj siab tas tas li xyov cas thiab na. Kuv los nrog lawv noj peb caug na, tag kis kuv yuav mus hais kwv txhiaj los rau nej mloog na. Yog thaum twg kuv mus kaw tau kuv mam li tso los rau nej. Los ib tug phab ib txwm mus laus los nyob tim ko ib tug tas las Meskas. Lawv mas lawv tsis tso siab rau kuv kiag, lawv hais lawv tais lawv tias, o, koj tso nws pais ces neb yuav nyuaj siab. Kuv tias, yog muaj qhov ntawd mas nej twb tso siab, cas tsis muaj qhov ntawd ces nej tu dub xwb. Nej nyuaj siab. Yog no kuv txiv los mus rau yawm txiv tsaab toog. Nrog nws nyiaj tsaab puab yog ib paab kwv tij, kws puab yeej yog ib co txiv qeej na. Cov qeej kws kuv txiv tau tshuab ntawm no, nrog nyiaj tsaab tus has lug ntawm no hab yawm txiv tsaab toog tus paub tab sis peb ces peb yeej tsis paub li na, tsis paub lub ntsab li. Kuv los txog tim no mas kuv los pom tag nrho lawv kuv Tab sis kuv hais lus no kuv luag ntxhi xwb ua kuv qab qhuav tas li no. Zoo siab ces zoo li tus mob cia li hoim tas li thiab. Kuv nyob tim nej ces kuv mas rau yaum los yeej yog mob tes mob taw ces yeej yog ib zaws cuag li uas nej txhob tsa tsag mas. Tag mas xwb na, tab sis kuv nej tsag tau tej lawm, nej tsag los yus thaij tau hnub lawm lais mas. Peb sib raws ib pab ib pab rau ub rau no ces lom zem kawg zoo li tsis nco qab mob qhov twg thiab. Tej zaum tsis ntev no ces kuv rov qab los ces nej yuav pom kuv rov qab los thoob qeej li no na. Yog kuv yuav nqa coj li ob tug nyob ob sab los mus thiab. Kuv yuav, ib hnub no kuv nrhiav tau no cov maiv, maiv tshuaj thiab maiv yeeb lawm no ces kuv mam li muab thaij tuav tes los rau nej saib os. Txhob mus ntsib Maiv Kaus xwb mas, mus ntsib lawm na. Kuv nyiam maiv tshuaj thiab maiv yeeb nkawd xwb, tias nkawd mas hais lus zoo zoo ces thiab nkawd tsis tshua khuj yus pes tsawg, khuj thiab tab sis mas nkawd mas nkawd puab cai ces nkawd, koj muab cas lawv muab tsis tshua hu yus ua Maiv Nim na. Sawv zoo na, thaij nrau dua ne. Txiv saib tuaj no zoo hab txiv. Txhob tu siab thiab, rau qhov txog yus lub caij lub nyoog los so, tab cua los cov nyuj nrov nrov muaj ib tej me ntxwb so thiab. Toob nqis, cov nyuj twb toob nqis thiab twb raug tua noj. Nom tswv twb muaj hloov thiab. Li ntawd.